Harry! Ia, iawn, dwi'n dod wan. Pobl yn marw'n gwely, ti'n gwybod? Wyddost ti rhywbeth o hanes yr hogyn na? Pa hogyn? Roger. Ti dros Islwyn. Tydi'r hogyn na di bod yn ddim ond poen iddo fo erioed. Liz sy di sbwylo fe. Ti'n gweld e, e? Na do. Hel merchaid mae o de. Ife nawr? Aros allan trwy'r nos a felly. Wel y jiw jiw. O, rho gorau iddi wir. Tasa Arwel ma'n byhafio fel 'a, mi fysa'i gesus yn tymlaen y drws na fyd. Ti west ti? Ti wedi cael dy rybuddio, Harry, my boy. Efo pwy fuodd o, ti'n gwybod? Arwel? Arwel! Beth y ffach sy'n bod yna fe? Di dy fag ysgol di'n barod? Yndi. A'r beth sgyn ti yno fo? Cyn i Jim i ddweud oes. Dwi wedi byth gario hwn ar y beic, siwr? Aeth Fiona boi fi. Excuse me! Oed i am mag i'r ysgol neu Fifi. Na, naf, a paid yn galw i'n Fifi. Oh, go on, please. Ffeifar ta? Sy'n weld yna un. Hei chi'ch dau, rhowch gorau iddi. Gei di ddod i nôl o ar ôl dy rownd. Fe gen i'm amser na fi. Wel, sa gyn ti hen ddigon amser sa ti'n cychwyn yn gynt, bysa? Dwi'm yn gwybod pam dwi'n trafferth treinio wir. Rhacsyn di'r beic na. Paid â bod yn wirion, does 'am byd yn bod arno fo. Oh, mae'r chain yn dod i ffwrdd drwy'r amser. A mae'r gês yn dechrau rhydu. So'n pwynt fi drio'r gystadleuaeth ar y beic sgyn i. Sgyn i'm gobeithio gorffen heb sôn am ennill. Wel, fedra i'm fforddio prynu beic newydd i chdi ar hyn o bryd, a dyna ddiwadd â ni. Ia. Paid â swnian ar mam. Mae mhen blwydd i mewn wsnos, so gen i hi ddim pres i fynd i wario arna chdi hefyd. O iawn 'lly. Cyn bellad bo chdi'n iawn de Ffion. Dyna ddigon fedra i wneud heb hyn, dalltwch. Dwi'n trio gwneud yn siŵr bod 'na ddigon o bres yn y tŷ 'ma ar gyfer dy ben-blwydd di a 'Dolig. Rwan fedrwch chi ddeud diolch mam, weithia. Ddylswn i ddim fod wedi bod mor gas efo fo. Oedd e'n hiddi fe bach. Ia, ddylswn i ddim bod wedi daflu fo allan. Bod yn swbod lle mae wedi mynd. Bydd e'n iawn, sgol am y digon hen i ddisgwyl ar ôl hunan. O, dwn i'm. Beth ydyn mynd yn ôl i Lerpwl at ei hen ffrindiau? Fedrwn ni ddim mynd drwy hynna i gyd eto. Ddim eisiau mynd o flaen gofid oes e. Sgol a bydd e'n nôl a'i gwt rhwng i goesau fe ddigon buan. Fedrwn ni ddim diodda i weld o'n mynd i drwbl eto. O'i gadw fo allan o drwbl symudon ni fam yn y lle cynta. Ie, wy'n gwybod ni bach. A fedrwn ni byth wedi cymryd hen fusnes dad drosodd fel arall, a fysa ti dal yn y ffors. Yr unig reswm dros ydi'r blincin lle yma oedd i gadw Roger oddi wrth y criw yna. Ugian o bensions, please. Ah. So ti di stopo to, te? I'r hen ddyn mae hein, Chief. O, ie. Yeah. Sgwt onar, mae rhaid fo gael rhywbeth i gadw fo'n hapus tra bod o'n delifro'r juice buwch na. Ie. Yeah. Na beth o'n i'n arfer gweud hefyd. Huh. Na ti. Diolch. Hwyl. Hwyl nawr. Diolch ti am mynd i'r ffasiwn draffath efo fo. Doedd o'm draffath, siwr. Ali, pam na ddoi di draw am swpar ryw noson? Peth lleia fedra i wneud. Be am nos Wener? Gret. Na ni ta. Barod, Bob? Ffwrdd ni ta. Welwn i chi. Wel. Dim ots gen ti nacdi, Cari? Na. Mae Bob yn oce. Wela chi wedyn. Harry! Um, Shw mae pethau 'da ti erbyn hyn, ar ôl yr hen busnes 'na? O, iawn chi, diolch. O, reit, mi fach o glywed cha. Ti'n gwybod, os bydd ti eisiau clust i fynd o, mae dwy dy fi, reit? Sy'n pwynt cadw popeth mewn, oes e? Ie, ydych chi'n iawn. Wel, hwyl. Cofia nawr. Hwyl. Bye. Ti'n barod? Allan â chdi i'r car te. Dych chi'n gaddo na mond tan y flwyddyn newydd dych chi'n mynd i weithio'n hwyr? Dwi'm yn licio fo fymryn fwy nag wyt ti, ond sgin i'm llawer o ddewis ar hyn o bryd, nag oes? Ond dych chi byth adra. Dych chi'n gadael yn fuan ac yn dod adra'n hwyr. A dwi'm yn licio bod yn tŷ ar ben yn hun. Dwi'n gwybod. Mae gen ti Dylan yn gwmni, does? Ond di o byth yma chwaith. Mae un efo Bob yn ein treinio ar ei feic. Dwi'n gaddo na i drio dod adra'n gynt o hyn ymlaen. Gen i lot o bethau i orffan erbyn Dolig. Ond dwi'n gaddo na i drio gorffan yn gynt, oce? Gaddo. Gaddo, gaddo. Bore da. Dwi jyst yn... Mae'n o reit. Mae dad yn medru bod yn hen sinach weithiau, sdi. Oce. Diolch. Grêt. Tra ddwn. Hwyl wan. Yli Emma. Am y diwrnod o'r blaen. Sori. Ia, wel, dylech chi jecio'ch ffeithiau cyn mynd rownd yn cyhuddo pobl tro nesa. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod mae dim chdi sy ar fai. Sori. Iawn. Mei? Kate. Oes 'na broblem? Na. Sdim isio chdi deimlo'n annifyr, sdi? Cadar olwyn di, dim spaceship. Ie, dwi'n gwybod. Sori. Mae'n iawn. Be ti'n neud? O, jyst chydig o waith portffolio. Dwi wedi cael dod adra coleg i neud o. Be ti efo dy well na'r stwff dwi'n neud? Ti'n tynnu lluniau? Trio, de. Ga i weld? Iawn. Ond chdi gaddo peidio chwerthin. Bore da Genod. O, da i fod draw i ti rwan, Del. Ie, wel, mae banad ta. Mae'r holl fusnes 'ma efo Roger 'di cael effaith ofnadwy arni, dydi? Ddim yn edrych yn hanner da. Dim sôn amdano fo byth? Cos. Mae bod y graduras yn poeni henaid. Ofni mae hi de bod hanes am ailadrodd ei hun, mae'n siŵr. Ti fel? Wel, mi glywis i de fod Roger 'di bod mewn helynt efo'r heddlu'n Lerpwl cyn dod yma i fyw. Su fath o helynt, li? O, dwi'm yn gwybod yn iawn, ond... Wel, mi alli di fentro fod o'n rhywbeth reit ddifrifol i wneud iddyn nhw godi pac a dod i fama. A ti'n meddwl bod Roger 'di mynd yn ôl i wneud drygau eto? Wel, mae gen i deimlad yn y nŵr de na dyna lle mae 'di mynd. O, ond mae'n groes i'r graen i ddeud o. Ond druan ohoni. Ie. Yna reit, reit efo. Su fath o bethau ti'n gorfod wneud ar y cwrs ma lle? O, pa math o bethau? Peintio, cerflunio, graffeg a life classes. Life classes? Be, tynnu lluniau bobl noeth? Ia. Swn i'm gwybod lle sbio. O, dim i gyd yn hwyl chwaith di. Da ni'n gorfod gwneud hanes celf hefyd. Fatha be? O, studio'r impressionist a'r expressionist. Cyfnod y Renaissance a Baroque a pethau fel 'a. Swnio'n boring. O, na chdi. Sut fath o bethau ti'n neud, li? Dim byd chwarter cystal hwn. Swn i'n licio gweld dy waith rhywbryd. Dwi'm yn meddwl rhywsut. Bore da, Miriam. Mr Williams. Ti'n well ti fod yn ysgol, da? Pryd i chi dda fynd hefyd, felly, tydi? Hwyl, Kate. Tara. Ti'n iawn yma? Ydw. Iawn. Tara. Tara. Ti bod, sti? O'n angladd? Cyd y geg y sinach. Watcha di dy geg, met. Mae gofn fyddi di yn un o'r boxes nag yn dy ddad. Gad lonydd efo. Be sy'n bod efo chdi? Ti di mynd rel cachwr? Dwi digon o foi, mala Ari. Be, fyma? Ie. Come on ta. Ti suicidal neu beth, met? Oes laen mala fo? Gem oge. Ti ben dy hun, met. Mae fight fair, one to one. Gynna fi unfair advantage. Anyway, yn ormod o pobl yma. Chi eisiau lift? Na, diolch. Dim lot o bobl byw wedi cael cynnig lift yn hon, fi'n gwybod. Diolch, man. Dim diolch. Treni. Sa chi wedi joio? Mae'r dyn off i ben. Hei, beth sgynnoch chi peth dwytha bore yma? Hanas, ie. Daearyddiaeth sgyn i. Na i gwarfod chdi tu allan i'r bloc ar ôl gloch, oce? Ie, iawn. O, paid â swnio mor enthusiastic, nei di? O, sori, Awel, dwi jyst yn... Ond be? Beth dwi 'di neud? Na, ci siwr. O, be sydd ta? Dwi jyst 'di bod meddwl. Meddwl pa mor lwcus da ni. Pa mor lwcus dwi o gael bod efo chdi a ballu. Mae pobl yn poeni am bethau mor stupid yn lle talu sylw i'r bethau pwysig mewn bywyd. Ti'n meddwl? Pam wnei di orwedd lawr bach? Ti'n disgwyl i blino. Na, dwi'n iawn. O'n i'n meddwl bod yn well fi alw mewn. Wedodd rhywun wrtho i am Roger. Chi 'di clywed wrtho fe? Naddo. Dim. Roedd e hon i fi. Well i chi chael hi. Ble ffac as yr arian i brynu rhywbeth fel 'na? A well i chi gael rhain 'fyd. Fi'n rili sori, Ari. Ti'n gwybod i dy broblam di, dwt? Ti'n meddwl bod gen ti bob dim. Ond sgen ti'm byd rwan, nagos? Alex! Alex! Hwyl i ti.